uNkulunkulu wethu ongisiqoqa kule ndawo sizwe ukukhuluma kwakho siyabonga zonke baba wethu ongcwele fezekisa-ke izwi lakho njengokusho kwakho siyakholwa uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi-ke okushiwo wena uNkulunkulu wethu ongcwele kuyoba njalo ngoba elakho izwi aliphumi kuyindabatha vela-ke baba wethu ongcwele uNkulunkulu ophakeme phezu kwey'nto zonke uNkulunkulu wenyama yonke baba wethu ongcwele khumalo baba wethu ongcwele unqabele zonke uNkulunkulu wethu ongcwele kwizimo zalo uNkulunkulu wethu ongcwele kuwe kulunge konke baba wethu ongcwele sikhulekela baba wethu namandla wonke nebekade bekhuleka baba wethu ongcwele bezinikele kangaka uNkulunkulu wethu namandla wonke babusise bonke sesivele emakhaya uNkulunkulu namandla wonke phela usilondoloza ngoKristu Jesu inkosi yethu ebusayo emhlabeni.